Marie-Antoinette Layton and Jean-François Gervin, case 491, Jonas Labrosse, case 90, Livette Henriette, case 190, George Malbrook, and case 364, Ronnie Leon. Thank you. Before we call the first witness, the Commission would like to acknowledge that today is International Day of Peace, where all countries around the world are asked to strengthen the ideals of peace, and in those places where armed conflict is ongoing, to observe a 24-hour ceasefire. The theme for this year's International Day of Peace is Recovering Better for an Equitable and Sustainable World, which is no doubt motivated by the COVID-19 pandemic. Events in celebration of the International Day of Peace, organised by the International Day of Peace Committee, have been ongoing in Seychelles since the 14th of September, and the Commission congratulates that committee for its excellent work and commitment to the ideals of peace. On this International Day of Peace, the Commission would like to underscore that peace in Seychelles is one of its broader objectives, as it seeks to uncover the truth concerning allegations of human rights violations and bring closure to victims, thus granting them long-awaited peace of mind. The Commission also seeks to bring peace of mind to the perpetrators of human rights violations by granting them the opportunity to come forward and provide a full and frank disclosure without the fear of judgment or penal retribution. In addition, the Commission also provides an opportunity for those that hold information about human rights violations to come forward and share that information with the Commission, and by so doing, secure their own peace of mind through the knowledge that they have done the right thing for their community and made a positive contribution to the broader peace-building objectives of the Commission. By engaging with complainants, perpetrators, and witnesses of human rights violations and establishing the truth about events alleged, the Commission ultimately seeks to reconcile the people of Seychelles around a common agenda built upon a new foundation of truth and forgiveness, where peaceful relations can flourish. The Commission hopes that all people of Seychelles will reflect today on the ideals of peace and the role they can play in cooperation with the Commission in bringing peace to others, themselves, and ultimately the broader community of Seychelles. I thank you for your attention. Mr Green will provide a Creole version of the Commission's remarks. Bonzour tou oditer. Avan nou apel nou premye temwen, Komisyon ti a kontan fer resorti ki ozordi i Lazournen Enternasyonal pour Lape, kot tou bann pei atraver lemonn in ganny demande pour ranforsi bann ideyal pour lape, e dan bann landrwa kot i annan konfli arme, pour obzerv en sese-lefe pour 24 er. Tenm pour sa lannen pour Lazournen Enternasyonal pour Lape i Rekouver pli byen pour en lemonn pli ekitab e soutenab, san dout akoz pandemik COVID-19. Bann levennman pour selebrasyon Lazournen Enternasyonal pour Lape in ganny organize par Komite pour Zournen Lape, in komanse depi le 14 Septanm, e Komisyon i felisit sa komite pour son ekselan travay. E son dedikasyon pour bann ideyal lape. Lo sa Zour Enternasyonal pour Lape, Komisyon ti a kontan fer sorti ki lape dan Sesel i enn bann gran lobzektif Komisyon, letan i pe esey dekouver laverite konsernan bann alegasyon ki'n ganny fer lo vyolasyon drwa imen, pour anmenn closure pour viktim, pour donn zot sa trankilite lespri ki zot pe lontan espere. Komisyon i osi pe rod trankilite lespri pour bann ki'n komet sa bann vyolasyon, par donn zot sa loportinite pour vin devan e fer en deklarasyon fran e an antye, san lafreyer zizman oubyen pinisyon penal. An plis, Komisyon i osi donn en loportinite pour bann ki annan lenformasyon lo vyolasyon drwa imen pour vin devan e partaz sa lenformasyon avek Komisyon. E an fezan sa, zot ganny zot prop trankilite lespri, akoz zot a santi zot in fer sa ki byen pour zot kominote e zot in fer en kontribisyon pozitiv pour sa gran lobzektif Komisyon pour anmenn lape. An travay avek viktim, perpetrators ek temwen, Komisyon i oule rekonsilye lepep Seselwa e batir lo en fondasyon laverite ek pardon, kot lape i a fleri dan lakominote seselwaz. Reflesir lo lape e vwar ki kontribisyon zot kapab fer, sakenn dantre nou, i enn bann keksoz ki Komisyon pe demann tou Seselwa ozordi. Mon remersye zot pour zot latansyon. Thank you, Mr Green. Can you please call the first witness? Mr Gérard Roy-Yves. Yes. Mon fer serman pour dir laverite, tou laverite, rienki laverite, ki Bondye i a ed mwan. Thank you, Mr Roy-Yves, for appearing before the Commission today. We're grateful to you for coming. Thank you very much. The Commission has called you as a witness in two cases. Sorry, can you talk a little bit louder because, sorry. I'll try. Sorry. All right, I try. I know I'm generally softly spoken, so I'm gonna have to really lift it up. Okay, so the Commission has called you in. Thank you for coming first. There was a lot of that. Now, the Commission has called you as a witness in two cases. Case 190, George Malbrooke, and case 364, Ronnie Leon. Case 190, Gerard Malbrooke, concerns an allegation of victimization on political grounds. He claims that he was present at a Seychelles People's Defence Forces gala in 2001 when Leopold Payet, then Chief of Staff, made a speech. And he claims that 2 weeks after the gala, he was summoned to the army headquarters at Bel Eau and interviewed by you and Major Simon Din about the speech of Mr Payet and the spreading of rumours about what had been said by Mr Payet. And he said he denied any knowledge of the matter, but his contract was denied renewal. And he was informed by his commanding officer that it's because he was considered to be a Seychelles National Party supporter. Case 364, Ronnie Leon, concerns the death of George Aggerly on the 22nd of October 2006. He was found dead behind the post office in Victoria just a few days following the murder of Ricky Hermit, and it's alleged that Mr Aggerly was aware of the circumstances surrounding Ricky Hermit's death and that the same persons were involved in his murder. And as you held the position of Commissioner of Police at the time of the death, The Commission was hoping that you might be able to provide some information about the investigation and findings, because there's no file that we can access. So thank you very much again for coming. Thank you. So, Mrs Chair, Commissioners, bonzour ankor enn fwa. Bonn fet, mon krwar zournen lape ozordi. Ki lape avek nou. Bon, I'll take pour Msye Malbrook first. Msye Malbrook, pour et fran avek zot, se ki mon konn Msye Malbrook, i en serzan mazor, mon krwar i ti'n kite, letan i kite, ti en serzan mazor dan Lafors Defans, kot Coast Guard, Seychelles Coast Guard. E Msye Malbrook ti en plonzer, en boug ti fer son travay byen, en dimoun ki ti profesyonnel dan son travay. Me zanmen in deza travay anba mon komann. Akoz tou mazorite mon karyer, mwan, ek Lafors Defans, for nearly 14 years ki mon'n pran komann, mon'n ansarz Defence Academy. Savedir mon'n komandan lakademi kot tou bann training in antreprann. E si ou pe demann mwan lo sa size Msye Malbrook, kot i ti ganny zize, mon pou dir ou fran, mon pa rapel ditou sa. Me mon a eksplik ou akoz kekfwa ki mon pa rapel e ki mon pa krwar in arive. Enn, parey Mrs Chair in mansyonnen, kot en board ti ganny convene par lotorite, kot ti annan mwan avek Msye Simondine. E sa moman, Msye Simondine ti mon depite li, ki Chief of Staff konmela, kot Lakademi Ladefans. I pa fasil, e mon pa pe dir i pa pou zanmen arive, i pa fasil kot lotorite Lafors Defans pou tir en commanding officer avek son depite, apwent zot lo en board kot, I have to go a little bit slow. Okay. I pa fasil pou tir en komandan, and I was the commandant at that time, e avek en depite pou anvoy lo en board. Kot i kapab fer en pti pe difisil lavi sa unit akoz toulede ansarz par la. Sa i enn. E Msye Payet, kritik li konman ou le, mon pa krwar letan i ti pe fer en diskour, Msye Payet pou fatig li avek en dimoun ki pe riye. E an plis ki sa, dan en Defence Forces Day Gala, ou kapab mazinen ki kantite dimoun ki involve, ki pe partisipe dan sa gala. E pour Msye Payet figure out only zis Msye Malbrook kot pe riye. E dan gala, en kantite dimoun pe riye, ou pa pou konnen pour kwa i pe riye, pour ki rezon i pe riye. E trwazyenm, pour fer en board kot pour kapab ziz en dimoun, kot pour al investigate akoz i ti pe riy Msye Payet. Mon'n dan Lafors Defans for 18 years. Zanmen mon'n war en sitiasyon koumsa mwan. Kot zis en dimoun in riye, swa en bann fars, parey mon dir, en bann fars, sa. Kot ou pou kriy en dimoun, ou pou investigate en dimoun akoz i pe riye. I mean, I think it was more than that. I think he went back to the army camp and people asked him, "How was the gala?" And he said, "It was good, but Mr Payet said if he knows anybody supporting the opposition in his army, he's going to be sacked out, and that if there's nobody to rule the country, he'll rule it himself." That's what he said. Which, ki lannen sa? 2001. Ooh. Mon pa pou get convince avek en keksoz koumsa, onnet, konmsi, fransman. Akoz 2001, you would not be convinced. We had Colonel Rosalind in 2000. Also, okay, not 2011. Sorry, sorry, Mrs Chair. Apre, pour mwan, al lo en board, si mon pou al lo en board, mon kalite dimoun ki mon ete, se ki, wi, mon pa pou kasyet, nou tou nou annan afilyasyon politik, me dan mon travay profesyonnel, zanmen mon pratik politik. E mon ziz en dimoun dapre merit. E swa kestyonn en dimoun dapre merit. E en board pa la pour rekomande osi, en board pa la pour rekomande ki en dimoun i ganny dismiss dan lafors, zis akoz en size parey ki nou pe koz lo la, kot i dir in riy Msye Payet. But he wasn't dismissed, his contract wasn't renewed, right? He wasn't renewed. You said he was a good soldier. Apparently, he was called out for repeating what Mr Payet had said, and then his contract's not renewed. And this is in 2001. And the army did not delink from the state at that time. It's exceedingly obvious to us from all the evidence we received. You yourself might not have liked political affiliations guiding, but I'm sure your commanding officers were guided by them. Mr Colonel Rosalin in 2016 got in trouble, right? Yeah, I know. You know, so, I mean, we have to be realistic. Non, me selman si nou pa pe dir ti napa lenfliyans politik, I'm talking about me personally. Mwan menm mon pa get involved dan sa bann zafer. Mon fer mon travay dan en fason profesyonnel. Si Mr Rosalin was involved, swa en lot dimoun, sa i zot fason fer. Me selman, si in ganny dismiss dan lafors defans, mon pa krwar akoz sa board, non. Kekfwa lafors i kapab, wi, in pran en desizyon, lotorite in pran en desizyon, in dismiss li, mon pa konnen lo ki baz, me non pa si zanmen i ti annan en board pour dismiss li lo sa board, non. Me li, ou osi ou dir nou i ti en bon solda. Wi, he was a good soldier. Mon konn Malbrook, honestly, when I received the letter from Mrs Chair, from Madam Chair, mon ti pe rode, who's Mr Malbrook? Apre mon al realize, mon konn li byen. Konpran mwan? E mon koze ek Msye Malbrook. Nou kominike. I ti en bon solda, i ti en bon diver. Konpran? Mon pa krwar lo sa baz, mon pa zanmen mazinen en board ki al lo la pour sa. Me si zanmen i pran en board, mon pa krwar, me kekfwa pour en lot rezon. Konpran? Not akoz in pas devan board. Si zanmen in annan en board. Yeah, so, you know, we do appreciate that not everybody maybe, you know, was as strongly affiliated with the party as those in the leadership positions. But, I mean, his complaint sounds credible, right? We have many cases of soldiers identified as not being aligned way past 2001 and being sent to Grand Police in their petty dress and given a broom as a weapon and things like that. But, I mean, we can understand it's a long time ago. You don't think there would have been a board with that composition on it. So we can appreciate. Me selman i bon, parey mon'n fer sorti, Mrs Chair, se ki nou konnen pour dir ti annan serten defayans, serten febles lo kote endividi, lo kote lorganizasyon osi, nou pa pou kasyet sa. Me selman nou pa kapab pran tou endividi, met li dan menm basket pour dir, si enn in fer sa, sa ki nou tou nou annan nou pansman, nou fason fer, nou nivo ledikasyon, e mon pa pou dir ledikasyon akademik, nou nivo ledikasyon sosyal, savwar fer, savwar viv. Mon krwar nou bezwen konn separ sa pour dir non, i annan ti involve, i annan pa ti involve. Bon, mon krwar nou bezwen et onnet e fran lo bann keksoz. I mean, I totally take that point. We've seen that, you know, when, like, some of the soldiers that were involved in Grand Police were not the ones doing the beating. They were there, you know, and we know they did acts of kindness to those that were beaten secretly, like giving them apples or oranges, and, you know, so we know it's not across the board. It's more a problem with the institutions, You know, it's the institutions and the leadership that sets the tone for what happens. So I totally agree that individuals are not necessarily always tainted by the institution, you know. I annan, si ou permet mwan, i annan bann moman kot, wi, nou pou point finger lo lenstitisyon, me parler osi nou bezwen point finger lo serten endividi. Konpran? Lo serten endividi. Serten endividi ki al an deor kontrol keksoz. Konpran? Kot nou egzazer en pe, nou komann. Konpran? Sorry? Zis pour ranforsi en pe sa ki ou fek dir. Zis pour klarifye, confirm. Napa okenn moman ki ou rapel Msye Georges Malbrook deza face ou dan any situation. Mon pa zanmen mazinen. Mon involve en kantite board of investigation, en kantite board of inquiry. Mon try en kantite dimoun akoz mon ti annan en lotorite konman en junior disciplinary officer. Menm kan en senior disciplinary officer ki ou ganny apwente par komandan an sef, i annan en serten nivo ki ou kapab sarz en solda, ok? E si ou pa kapab, ou anvi fer en rekomandasyon, fer en rekomandasyon ek lotorite. Me selman, mon pa zanmen mazinen Msye Malbrook vin demann mwan. Never. E apre mon war li en pti pe difisil pour konpran, pour en sitiasyon kot ou'n riy en sef larme, nou pral fer en board. That is a waste of, mon pa pou, sa de letan, mon pa pou zanmen krwar sa osi. Mon pa konnen si in arive, me mon pa, kekfwa pour en lot keksoz, pa pour sa. Son lakizasyon, se pa ki i ti riye, me ki, son lakizasyon, pa ti zafer ki in riye, ti zafer ki in al repet. Repet sa dan unit. Yeah. Dan unit e petet en lot landrwa osi. Ki en keksoz koumsa ti'n devret reste dan SPDF. Mon, onnet, fransman, mon pa mazin ditou lo en board, kot en board in ganny constitute kot mwan. Ou konpran? E ni pour mazin term of reference sa board. Onetman, si mon ti konnen, mon ti pou vin met devan zot. Mon pa war akoz mon pou anpes en lenformasyon sorti pour met devan zot, ou konpran? Sa letan, mon krwar tou dimoun i konnen ti annan lenplikasyon politik dan larme. Me selman larme, li, i ti dir napa. I annan plizyer sa bann keksoz ki la in sorti, parey security clearance, pandan en kantite lannen in dir ti napa. Me la nou annan an ekri. Larme osi parey, i ti dir napa lenfliyans politik, me an verite ti annan. I annan, i pou annan. Dan tou, dan gouvernman ki'n pase, gouvernman vini, tou i pran dan lenfliyans politik. Me i depan ki son Ki nivo i ete. Son nivo ki i ete. Ou konpran? I pou arive sa. I pou arive. Me ankor retourn lo sa pwen 2001, si ou pe dir mwan 2001, ou konnen dan bann moman ki mon ti pe sorti en kantite an deor pei osi. Mon a met devan zot. 98, mon'n sorti enn de fwa. 99, mon'n sorti. OK. 2001, mon'n sorti. 2002, mon'n resorti ankor. 2004, mon'n sorti. Mon ti Sid Afrik, mon ti Itali, mon ti Langleter, konmsi mon'n sorti a bann moman, mon Irland, konman mon'n ale vini, konpran? Ki mon pa pe, mon pa pe. Eski ou rapel, Msye Wahib, bann ka ke serten manm lafors, pa selman bann board of inquiry, investigation, E ki answit ou in realize ki sa bann dimoun ti bann viktim? I arive, in arive, mon pa pou dir ou non, wi. Ou kapab mansyonn enn ka, de ka? In vin, mon pa mazin bann ka, Msye Wong. Selman, onnetman, mon pou dir ou, in arive. In arive pour de rezon. Enn, nivo ledikasyon sa dimoun ki pa'n permet li vwar sa bann keksoz, ki mannyer i pou zer, mannyer sa bann keksoz, sa i enn. E dezyenm, presyon. Ou konpran mwan? Presyon ki ganny enpoze, e swa ou menm ou santi pour dir sa presyon i en obligasyon pour fer sa keksoz arive. Ou konpran? Sa. E ale, sorry. Kan ou realize ki en dimoun, on dirait, in ganny viktimize, eski ou pran bann mezir pour sa dimoun ganny reenstitye dan lafors? Mwan, si, mwan ki mannyer mon pou vwar sa. Si en dimoun, pour mwan, mon ziz koumsa. Menm parey mon ti fer ek lapolis. Ki mannyer mon dan larme, e sa mon dan lafors, lapolis, ki mon anvi vwar? Mon anvi vwar en lafors profesyonnel. So, pour ou ganny en lafors profesyonnel, ou bezwen ganny bann resours imen ki talante, ki konpetan. So, eski mwan mon anvi vwar sa arive? Eski mon pou detri sa bann dimoun ki annan pour mwan? Eski mon pou detri? Non. Sa bann dimoun, non. Kontrer mon pou anmenn li pli pros avek mwan, itiliz talan, itiliz profesyon sa bann dimoun. Mon a donn ou en legzanp, letan mon ti ek lapolis, i annan bann manm lafors, i al kot Msye John Renaud, konman i apele? PSAB, Public Appeal Board, OK? Tanzantan laba zot donn rezon sa bann polisye. Mon ti al en zour mwan menm, as Commissioner of Police. Ki mon ti anvi met devan zot pour dir, look, mon pa pe dir ou pa fodre donn rezon sa polisye. Me mon ti met keksoz devan zot pour dir, look, mon anvi en lafors profesyonnel. So, si mon anvi en lafors profesyonnel, mon anvi zonm ki disiplinen e zonm ki kapab travay. E mon pa pou kapab otoriz pour fer en dimoun ki annan sa abilite, pous li fer li ale. Mon pe fer ditor mon lorganizasyon. So, mon pouse pour pran sa bann dimoun pour travay avek mwan, servi sa bann dimoun, servi zot talan. Devlop sa bann dimoun. Ou war? Savedir, si mon pe fer sa, mon pa kontan mon lorganizasyon. Akoz Msye Malbrook, konman ou menm ou dir, li en profesyonnel. I en profesyonnel, en boug in train, in train Lanmerik, lo, mon krwar, lo plonze, et cetera. En boug ki, he's good. Mon byen ek Malbrook. So, from his army file, there is no evidence of this inquiry. However, there was a recommendation from his commanding officer, from the head of personnel, that he be offered another contract. And then the chief of staff, Leopold Payet, said engagement is not approved. He just ticked that box with no further comment. So the investigator will have to go to him, right? But there is no record on here of any board of inquiry. But, I mean, we don't know sometimes how complete the files are that we are given, right? Sometimes there's obviously things missing, so. Akoz zanmen mon'n deza ganny, kanmenm mon pa dan sarz li. Zanmen mon'n deza ganny okenn rapor pour dir Malbrook i en move dimoun, et cetera. I don't know, dan unit, me selman in toultan en boug well smart, dan uniform, son travay, et cetera. I annan komanter ki'n ganny fer lo zidisyer pour dir menm si zot pa ti ganny en lord direk, andeler zot ti fer keksoz, akoz zot ti krwar, oubyen zot ti konnen, sa keksoz pour fer plezir sa ki an sef. Eski sa persepsyon ti parey sa ti annan dan larme? Kot serten zofisye dan larme i fer serten keksoz akoz zot krwar i a fer plezir zot komandan an sef. Arive, yes, in arive. Yeah. In arive. In arive dan lepase, i pou arive, i pou kontinyen arive. And I've seen, sorry, mon pa pe met sa dan fason negativ, me i kapab la, en kantite in arive dan lepase, i pe kontinyen dan serten sitiasyon, kontinyen pe arive. Bon, kot nou fer nou sef kontan. Bon, mon pa krwar nou bezwen fer sa, nou bezwen fer travay en fason. Wi, nou bezwen fer travay en fason, OK, annan lanmour pour pei, ou konpran? Annan lanmour pour nou bann frer, fer sir ki sa bann dimoun i kapab kontinyen la. E wi, si en dimoun pa pe perform, wi, tir li, me non pa lo en baz politik, sa lo en baz sosyal. Letan mon dir baz sosyal, se si en fanmir ek ou, si pa en fanmir ek ou, pour fer plezir, sa. Me mon pa krwar nou bezwen pran bann desizyon. Nou en pti pei, nou en sosyete, konman krwar kot nou sanse en kantite, me sa bann loportinite ki egziste, annou servi sa bann loportinite. We need to move forward. I think the commission agrees, you know. It's a very small country, but this patronage principle and, you know, and when we think about examples of the judiciary, you don't even need an order, you know what someone wants. I mean, at the end of the day, it's really damaging to the fabric, to the integrity of the fabric of the society. But it seems that people in the judiciary, from what we've heard, it's motivated by personal gain. There's no broader perspective with respect to the impact on the society and the type of society you're living in. And I think that that's an issue, but in a small place, it's just intensified. Me selman, Mrs Chair, anyway, I will not go into detail, mon pa le komit mon lekor an piblik lo la. Me selman letan nou pe koz zidisyer, nou bezwen realiz en keksoz. Zidisyer i lo toulede kote balanse. An faver lot, an faver lot. E i annan moman ki zot vin ansanm. Konnen si nou anvi fer keksoz dan nou lentere, swa dan nou benefis pour nou personnel, swa benefis en group, nou fer li. Konpran? Mwan, kot, mon pa le al an detay lo la an piblik. Me selman, I've seen, akoz mon involved dan lalwa, even mon pa ti long dan lapolis pour en long letan, 3 an, akoz mon ale. Me selman, I've seen a lot of ka kot in arive. Swa politik, swa sosyal, swa, mon pa konnen, bann konpromiz ki ganny fer ant kanmarad. Zis pour gain benefit from en kantite in arive. No, so no more questions. Thank you very much about Mr Malbrook. Now, Mr Leon's case. Do you know what happened to Mr Agale, George Agale? Mon krwar, yeah, I'll talk about it, hein. Msye Aglae, wi, ti 3 zour, mon krwar, 2, 3 zour apre lanmor Ricky Hermitte. E mon krwar mon'n vin devan zot, mon'n koz en kantite lo mert, lo lanmor Ricky Hermitte. Mon'n donn zot tou detay ki mon'n okouran. Akoz, pour repet ankor, lo lanmor Ricky Hermitte, i en keksoz ki mon'n toultan met li dan mon lanmen. Mon pa oubliy en keksoz byen byen. Si en keksoz mon war i annan foul play, e swa cause of death, i en rezon ki pou pous mwan al pli profon, mon pou rode. Kanmenm en dimoun i sey kasyet, mwan menm personally, mon fason fer, mon pou rode. Me selman, Msye Aglae, si mon pa tronpe, cause of death, mon pa mazinen, mon krwar i ti drowning, mon krwar, ki zot ti mete. Apre, mon pa mazinen si ti annan okenn foul play. Sansan, i ti pou pous mwan vwar pli profon dan sa case, pour mon kapab kit li. E swa fer CID profondiz plis ladan. Me mon pa mazinen si ti annan koneksyon, akoz Ricky Hermitte, mon konn tou son son bann dimoun ki ti annan koneksyon avek li, mazorite. Me mon pa okouran si Msye Aglae ti en dimoun ki ti annan afilyasyon avek Msye Hermitte. Mon konn Msye Hermitte tre byen akoz Msye Hermitte en solda ki'n train dan mon lanmen. In enn mon staff. E apre mon'n konn li dan son bann aktivite ki'n get involved ladan. Me lo kote Msye Aglae, non, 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 Mrs Chair. Mon pa kapab dir ou si i ti annan afilyasyon avek Msye Hermitte, si i ti ganny lanmor akoz son afilyasyon avek Msye Hermitte, e swa i ti annan okenn lenformasyon baze lo son bes. Sa mon ti pou vin avek zot ouver parey mon ti vini, pa kasyet, lo kote dan Mandra osi, etcetera. Pou met devan zot, dir zot. Akoz mon pa krwar nou bezwen kasyet laverite. Akoz mon believe laverite, ou pa kapab kasyet laverite. Konpran? Ou pou bezwen dir li, e swa i pou sorti en zour. Konpran? So. Me si mon kapab refer lo sa ki ou fek dir nou. Si ou ti panse i annan foul play, ou ti pou investigate li ziska lafen. Mon ti pou rode, menm kanmenm mon pa ti, parey nou get dan ka Ludwig Hermitte, nou pa'n kapab expose, parey mon'n eksplik zot avan, mon pa vin mansyonn la, expose, i ti pou la, ek mwan, mon ti pou expose sa, met sa devan. Zisteman, dan ka Msye Hermitte, ti definitivman annan foul play. En foul play, ti annan foul play. Eski ou ti konnen, ou ti fer lanket pour ou konnen lekel ki responsab? Nou'n fer lanket lekel ki responsab. E zot in konnen lekel ki responsab? Nou konnen, yes. Me sa menm sa mon ti vin mansyonn avek zot. Me selman sitiasyon, akoz sa menm sa ki mon ti met devan zot, i bann sitiasyon ki ti pous mwan pa kapab tenir sa bann kestyon. Se finalman, non, nou pa kapab kontinyen kasyet sa bann kestyon. Se ale. Kwa ki ti fer ki ti napa okenn deklarasyon piblik, okenn prosekisyon, nanryen dan sa ka? Lo kote Msye Hermitte? Wi. Mon krwar pa si ti annan okenn, mon pa konnen, mon pa sir, me selman mon konnen an detay sa case met. Mon pa mazinen si file, si zot in proceed avek file, etcetera. Wi, me ou ti Compol sa ler? Wi, mon ti Compol, mon ti Compol. Me konman Compol, ou ti devret anvoy file kot Attorney General. Wi, me selman sa i baze lo investigation, sinon dan levidans, levidans. Me selman mwan, dan sa bann moman, mon'n gard serten lenformasyon, mon'n kontinyen rode. Konpran mwan? Mon'n kontinyen rode. I pa le dir pour dir dan sa moman, mon ti annan tou levidans. Me selman, as letan i ale, mon'n kontinyen rode. Wi, me le case napa letan kot sa file i fermen, ziska ler dimoun i ganny sarze. Non, file pa sipoze fermen, Msye Green. File i stay ouver, e si en dimoun ki pe investigate lo en case, i pa kapab. OK? I bezwen en lot ki vini, en lot zour ki kapab relev sa case ankor. En case i toultan i stay la. Kekfwa, i depan baze lo abilite sa dimoun ki pe investigate, e swa baze lo lentere sa boug ki pe investigate, tousala i annan. Ou konpran? Tousala i annan. Mon konsern i en pe dan bann ka kot dimoun, swa lekor ganny trouve dan lekor sa dimoun. Dan ka Aglae, ganny trouve kot en larivyer. Deryer, mon krwar, behind the post office, si mon pa tronpe, deryer lapos, en, deryer lapos. Deryer lapos. En pti larivyer ki pa ni en gran larivyer, ni pa ni en flev, oubyen en bout lamer. So, an plen milye lavil sa, kot tou dimoun i trafike, dimoun i pase, i annan taxi stand deryer, pa lwen. So, dan lizye piblik. So, si i annan en lekor ki ganny trouve la, dan mon pti konesans, mon krwar, omwen bezwen fer en pti investigation, menm si i annan assumption ki i noye. Non, me investigation ti ganny fer. I pa'n trouv nanryen. Pa'n war nanryen. Mon krwar, si mon pa tronpe, ti annan cause of death, mon krwar zot ti dir drowning, mon pa konnen. Se tou. Sa mon krwar. E apre, mon krwar, si zot ti war pour dir napa okenn foul play. E i annan posibilite osi. I pa'n noye, nou pa konnen. Vwala, sa mon pe esey, i annan posibilite, i annan posibilite i pa'n mor la. Wi, wi. Konpran? Vwala. I kapab bann mor la in ganny anmennen, i annan posibilite osi, kot in zet dan lot landrwa, kouran in trennen, in anmenn la. Tou sa bann posibilite. Voilà. Mwan, mon ti pe zis koz sa bann diferan posibilite ki I pa le dir ti napa en foul play, me selman e pa eksklizif. E pa vedir konmsi zis sa. I annan lezot posibilite ki i kapab in arive dan serten fason, me malerezman, i pa'n ganny etabli. Mersi. Akoz, anyway, nou pa pe al profondir dan fason ki ou touy en dimoun, me selman, si en dimoun, i annan dimoun, i annan son fason ki mannyer i pou zet lavi en dimoun, ou konpran, ki pa pou kit okenn mark, ou konpran, i egziste, ou konpran, i egziste. So, it was a mysterious death, but would there have been an inquest, a public, I mean, when somebody dies in suspicious circumstances, isn't there normally some sort of inquest, or how did he get there, how did he drown, before the courts? Non, Mrs Chair, nou rode, nou rode, nou rode, OK? Nou rode, nou kestyonn en kantite dimoun. Nou kestyonn en kantite dimoun. OK? Nou kestyonn en kantite. E sanmenm sa ki mon ti entrodwir en sistenm kot letan, pli tar, mon ti entrodwir en sistenm kot letan en mort i arive, se ki nou fer, se ki nou annan en lasal ki nou apel sa en situation room, kot nou travay lo sa case. Tou sa bann bout ki nou gannyen, nou puzzle li ansanm. Me apre nou ti war en keksoz pour dir ki pour kapab travay lo en mort, swa lo en case, en felony, en krim grav, se lentelizans i zwe en gran rol. E lentelizans i zwe en gran rol, e osi konfyans avek lafors. Bon? Letan mon dir konfyans ek lafors, se ki dimoun ti'n perdi konfyans. Ou bezwen rebuild up sa. So how you build that confidence, sa konfyans avek lafors? Akoz piblik ti war pour dir ki en kestyon ki tanzantan nou argimant lo la, nou diskit lo la dan lafors, se ki lenformasyon i leak. So once lenformasyon i leak, piblik i perdi konfyans. Piblik i per pour vin devan. I ezite pour vin devan. So, mwan ki mon ti fer, se ki mwan menm, mwan personnelman, mon ti an kontak avek nenport dimoun. Mon ti donn mon nimero telefonn nenport dimoun. Ou telefonn mwan minwi, 1 er bomaten, mon ti pran call. Ou text mwan, mon leve, mon pran, mon konnen. Akoz i ti ed en kantite. Sorry si kekfwa mon pa pe panse i a tous fanmir, me dan ka Mary-Ann O'Doul, par egzanp, Baie Lazare, i en sitiasyon kot nou ti'n set up kot bann informer i telefonn mwan. E mon ti ganny lenformasyon 4 er bomaten. Ou konpran? E sa boug i donn mwan en lord. Ou bezwen fer li. Pa akoz i informer. I dir mwan i le war mwan bomaten. Mon dir, OK, 8 er, mon desann, mon non, mon pa le war ou 8 er, tro tar. Mon le war ou 7 er bomaten. Mon santi en obligasyon. Mon prepar mwan, vre mon ti antre en pe tar, mon leve, mon al war sa boug. E nou ganny tou lenformasyon. Bon. E sa konfyans ki ou bezwen build up ant piblik avek, e piblik i annan, i en pe reluctant pour vin devan akoz lenformasyon i leak, e swa i per, pour diferan rezon. Konpran? Konpran? Pour diferan rezon. Me parey mon dir, lentelizans ankor i enportan ki nou set up en bon apparatus lentelizans kot nou kapab rode sa bann lenformasyon ki ed nou dan nou investigation. Sanfwa, levidans sirkonstansyel, swa ki pa pou tro annan sa lenpak. So, you need the hard evidence pour kapab solve. E training osi enportan kantite ki nou bezwen. Sa dan mon lepok, mon pe dir ou, ki ou depan kantite lo la. Me si E osi, depan prosekisyon osi. Konman i prosecute en case, baze lo levidans ki zot gannyen, ki file in ganny konplet par lapolis. Tou sa bann keksoz. Wi, me tousala, i annan keksoz ki par lao tousala. I annan lavolonte politik pour fer, pour ganny solisyon sa bann krim. Si ou fer ou lafors, kan dimoun i ganny konfyans dan ou lafors, ou fer ou lanket, apre file pa al pli lwen. Akoz ou'n ganny en lord politik. Non, be si file pa pli lwen, Msye Gren, si ou pe demann mwan, mwan menm personally, non, mon file pa... Non, mon pa pe dir ou, ou pe dir ou pandan ka Ricky. Non, i annan, i kapab arive, me selman parey nou dir, nou, kekfwa nou pa ti napa levidans konkret sa bann lepok, konpran, pour kapab prouve lekel ki, konpran? Me apre nou, mwan menm mon'n serse, mon'n war. Nou'n ganny dir. E sa ki'n permet mwan vin devan zot, met tou sa sitiasyon devan zot. Nou'n ganny dir plizyer fwa pour dir file ti ganny anvoy State House epi pa'n tourn ankor. I kapab, i annan sitiasyon kot file i ganny kasyet, mon pa pou dir ou non, akoz in arive ek mwan menm, kot mwan mon fer sir ki file i fini, lafors i travay lo la, i anvoy State Law, si mon anvoye. Si zot kasyet laba, i a kasyet laba, pa kot mwan. Non. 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 I mean, the problem is, if Mr Aggerly just drowned and there was no foul play, the Commission can't access his medical records to verify the cause of death. It can't access the police file so that it could then say to the family, the police did a very thorough investigation. You know, that they don't believe that there was no foul play because he knew Ricky, he was a friend of Ricky Hermet's. The story they've been told is that he knew Ricky was going to be killed and that he played some role in Ricky being killed, and that therefore he held information and he needed to be killed next. That's, you know, and that makes sense. That makes sense to them. Because that's what they're hearing, what they have access to. They went to the police and asked for the police file. There's no file. I mean, I don't understand why the police have absolutely no files in anything we ask for, when the police are meant to keep records of this, records of everything. So, and then we get the death certificate and it says the date of death, no cause of death. What is this? Why doesn't the civil service record the causes of death? Why do we get death certificates with no cause of death? But the other thing I have to tell you also is when we get access to this material, there's one case we got, the family took photos in the mortuary and we had them examined along with the post-mortem report we did get. That person did not drown, right? They were killed. We can see evidence of livor mortis, the oxygen coming out of the blood and sinking and leaving marks on the body that proves it was lying on a high, yeah. And, you know, hands like this bound together, and supposedly he drowned. You know, I mean, it's all these things. But we're not saying all of these cases involve foul play, but it puts us in a very difficult position to be able to give the family any closure, even if it was, he was obviously very drunk, high alcohol level, banged his head and fell in a river. I mean, you know, this. And then you look at the context of all the other things that have happened in Seychelles, and of course people think the worst thing happened to their loved one. Non, mon konpran ou byen, Mrs Chair. Mon konpran konmsi ki douler i annan lo en fanmir letan en sitiasyon koumsa i arive. Konpran? I pa zis lo en fanmir, nou konnen letan en dimoun i mor, son zanmi, son bann dimoun dan son zalantour, ok? I toultan kit en trou dan sosyete, mon kapab dir. Konpran? Dan sosyete. Me mon pa pe al lo en pwen kot, me selman, par egzanp, oli, in fini arive, wi, in arive. Me selman, mon pa pe al lo en pwennvi defans, me selman, Aglae knowing that en sitiasyon koumsa ti pe arive. What he should have done, enformen. Fer konnen. Fer konnen. Me kekfwa, i pa'n permet, nou pa pe, nou pa, nou, He didn't have the trust with the police. Ler ou get kantite dimoun ki ti pe mor, pe ganny touye, pe disparet. I natirel ki dimoun ti per, pa ti pou al koze. Non, ma dir, i depan. I vre, ou annan en pwen kot kekfwa zot per pou al devan, zot per zot a ganny persekite, per a ganny abize, konpran, menase, tou sa bann keksoz i kapab arive. Me selman, mon pe koz akoz in ariv dan mon letan, when I was a commissioner of police. Me selman en keksoz ki mon ti fer toultan, mon ti toultan donn proteksyon dimoun. Akoz mon ti donn proteksyon dimoun, ou vin fer en rapor lapolis, ou dir ou pe ganny threatened par lentelizans. Onnetman, pour mwan, Gérard Wahive, mon publicly dir la, mon pa ti per okenn sa bann boug lentelizans. Sorry to say that. Non. Mon pa ti annan okenn lafreyer pour okenn lentelizans. Ki enplike, ki lapopilasyon. Si zot enplike, si zot enplike, si zot annan levidans pour. Akoz it happened that ki sa bann boug zanmen deza ganny atrape pour en ensidan. Sa menm nou demande akoz. Mwan, si annan levidans lo en keksoz, mon pou fer ou ganny arete. Mon fer sir ou ganny arete. And it happened, I was in England in 2008, 2008, on holiday. E mon ti Finsbury Park, konnen kot Seselwa, bor Arsenal, kot ou al fer shopping, Seselwa, mon pa al fer, mon al asize, mon madanm kekfwa i al mars en pti pe. Mon ti ganny lenformasyon pour dir de dimoun lentelizans ti pe menas de politisyen. One was a lawyer, enn i ankor aktif dan politik. I pa ti ek parti ki ti o pouvwar avan. E mon ti donn lord, Msye Roucou. I dir mwan, sa ki pou fer, mon dir aret toulede. Mon ti fer aret zot. Met enn dan kordgard Beau Vallon, mon krwar enn ti met Anse Aux Pins. Mon pa ti sot, non, akoz ek mwan, mwan letan mon pran responsabilite, napa bann zafer pour protez ou akoz ou ek Leta ek so, non. Non. Wi, me ler nou, nou'n asize la, nou'n ekoute sa kantite dimoun ki dir nou zot ti pe ganny swiv, zot ti pe ganny harass. I annan en kantite, mon pa pou dir ou non, i annan en kantite, Msye Green, yes. Me zanmen nou'n war enn kot en sekirite, state security oubyen state intelligence, se pa lekel, ki'n ganny arete, ki'n ganny sarze. Wi, parey mon dir ou, nou ti sarz, nou ti pran aksyon avek de, ki akoz nou ti annan levidans ki zot ti pe fer, ou konpran? Pe threaten sa politisyen avek sa lawyer ki osi dan politik, avek pistol. E ti pe aret zot. E pran zot pistol avek zot. Si sitiasyon i permet e levidans i ase, wi, nou pou aret zot. E i annan zot an koneksyon avek lanmor Damian Dom, mon krwar mon ti met devan zot, nou pa pou mansyonn non. E nou ti aret zot, nou ti kriy zot pour kestyonn zot. Ti kriye. E ou ti ganny lord aret kestyonn zot? No, never, Msye Green. No, no one, mwan menm, mwan, Gérard Wahive, no. As a commissioner at that time, personn pa pou kestyonn, no. I said, did he get orders to stop questioning the two that he had called in for questioning? I pa'n zanmen arive en dimoun donn mwan lord pour dir mwan non. E sanmenm sa mon ti pran sa responsabilite pour ki napa okenn lenterferans dan mon travay. Konpran? And then you resigned, right, as a result of interference in your work. Akoz lenfliyans dan mon travay, mon ti resign. So, mon ti resign pour en case ki I mean, that just shows how impossible it was to resist it, right? You know, in a way, your only choice was to resign because you weren't conforming with what you were meant to do as the Commissioner of Police, which was to protect certain interests and not protect others. Ou konnen, Msye Wahive, ou ka i en pe spesyal akoz ou en high rank officer dan larme, ou ganny met dan lapolis. Annan de doktrin la. Doktrin militer. Sorry, the De doktrin. De? Doktrin militer, Dakor. Doktrin lapolis. Now, ou le fer en diferans dan lapolis. Militer mission oriented, se lapolis service oriented. Vwala. Wi. So, ou ti le fer keksoz en pe diferaman. Dan en sistenm ki tre konplike. E ti pou difisil pour ou. Ou pe rod sa sanzman konmsi. Wi, ti pou difisil akoz ou pe esey naze dan delo ki troub. Non. Rezon, mon pa oule al an detay, mon pe zis esey met dan en pti boul de nez. Non, pour mwan, mon pa ti war difisil pour mwan la, sa, lapolis. Non. Mon donn ou rezon akoz. Enn, se ki mon afilyasyon avek lapolis, premye, en. Pa akoz mon papa in dan lapolis, mon tonton in Commissioner of Police, Ti Kon Camille, OK? E mon'n viv parmi polisye. Sa enn. Dezyenm, mon'n travay bokou avek lapolis konman en dimoun militer. Zot lakademi, avan zot ti annan zot lenfrastriktir, mwan nou ti'n fini set-up SPDF. Alor, zot ti pe servi nou lenfrastriktir. E anmenmtan, mon ti pe partisip en pe dan lecture lo leadership avek zot. OK? E tousala, menm dan bann regional, swa bann lezot, swa enternasyonal ki'n al partisip ansanm dan, pour ICRC, International Committee of the Red Cross, IHL, International Humanitarian Law. Mon ek zot, e swa mon organize. E rezon prensipal ki ti pous mwan ale, se ki mon war, letan mon ti assess, mon pa ti zis pran en desizyon akoz i en pos. Oh, non. Akoz mon ti pran en de trwa semenn avan mon pran en desizyon la, pour mwan vin avek serten kondisyon pour mwan pran. Me mon lavantaz ki mon ti war mon annan, se sa pour mwan, mon leadership avek management. Konpran? Mon ti war i manke sa. Sa leadership. Konpran? I manke sa leadership. E sa menm sa ki ti pous mwan pour mwan pran sa. Konpran? Se mon ti war pour dir polisye pa ti pe ganny empower ase. E ki mon le dir, ki mon donn en leksplikasyon letan mon dir pa ti pe ganny empower ase, se ti annan bokou lenterferans. Konman en dimoun i fer en lofans, aksyon i ganny pran, en rapor i al ganny mete, e zot larg sa dimoun. So, lo toulede kote politik. E pour mwan rezoud sa, mon ti vin vreman pros avek mon bann polisye. Vreman pros avek zot. Mon a donn zot enn de legzanp, se i annan serten lawyers, swa serten dimoun dan pozisyon ki vin dan anba kot inquiry kot polisye, OK, kot vin met rapor. Zot vin fer tapaz, vin threaten sa bann gard. Si ou pa fer sa, mon pou raport ou. Si ou pa fer sa, ou pou ganny pouse. So what I did, 3 zour dan lasemenn, mon ti met plain clothes, servi plain clothes mwan. Mon pa ti met uniform. So what I did, mon al asiz anba kot inquiry, swa dan lofis akote, swa lo ban. E letan sa bann lawyers i vini, swa serten dimoun dan sosyete, vin threaten sa bann dimoun, fer tapaz. E polisye, letan ou komisyoner ou la, i pa pou mank respe. Si zanmen ou dir pou mank respe, akoz son komisyoner i la. E mwan ki mon fer, ou konnen pour dir disorderly manner dan en police building, i en lofans, konpran? E konman zot konmans fer tapaz ek sa gard, zot anvoy latet gard, i sey koz ek zot, pale. Mon dir ek bann polisye, donn zot 1 minit, si zot kontinyen, lock zot. Lock zot. Msye Gouvet. Ki ou pou vin fer tapaz, pou vin maltret en gard dan kordgard? Konpran? Akoz ou pozisyon, akoz kwa? Bann fason ki mon ti train pour empower zot, fer sir ki zot fer. E fer sir ki polisye i santi li proud to be part of sa lorganizasyon, i annan sa ki nou apel espri de kor. Ki letan i dan lorganizasyon pou dir, "Yes, I'm part and I belong to that organization." Sa bann keksoz ki mon ti met dan zot. E vreman pros avek zot, war zot bann, zot involve dan bann sitiasyon. E ki mon ti fer, mon ti travay kekfwa dan lofis, 3 er tan, mon ti war ti ase, 3 er tan asiz dan lofis. Si mon vini 7 er ziska 10 er, 11 er, so larestan se mon al kot investigation, kot family squad, partou al regarde ki pase. Sa. Wi, me prezan ou ti annan en lot lobstak, pa ti kapab fer mannyer ou ti'n devret fer. I pa ti en lobstak for the 3 years, mon ti napa lobstak, Msye Green. Non. Non, ou pa kapab met lobstak. Koman ou pou met lobstak ek mwan? I dir ou pa Pour mwan, mon konesans, kekfwa nou dir napa ase levidans, nou pa'n met en case. Me mon mazinen, mwan, dan mon pou tir en case, en sel, the only case ki'n deza, i pa ti en case. En minor offences, kot en boug ganny fixed penalty 200 rupees, i en dimoun, mon krwar ki zour ki zournen dimoun andikape, mon krwar Septanm, Oktob, mon pa konnen kan. En Italyen, in park son loto dan lavil, the only case ki mon mazinen. In park son loto, in ganny fixed penalty 200 roupi, in vin kot mwan, i dir mwan, ozordi mon zournen, konmsi ou mon andikape, ou pe sarz mwan, ou konpran? Mon pa ti tir case, mon ti pran 200 roupi, mon ti dir peye pour li. Sa the only soz ki mon mazinen. Wi, pour mwan, mon konesans, en keksoz kot ou annan ase levidans, se pa en keksoz ki vin dan mon la, mon pa pou zanmen kapab tire la. Pa'n arive ki en dimoun i ganny arete, par egzanp, lo soupson ki i pe trafik ladrog, apre ou ganny en telefonn, larg li? Msye Green, you know, my only biological son, Gervais, is a footballer, Msye Quick, bon, sorry, mon mansyonn son. I ti anvoy, somebody pe argimante gard at Kacholo diskotek. Ki mon ti fer? Mon ti fer pran li, desann avek. So, if I did that, konmsi avek mon garson, e ki mon pa pou fer ankor? Dir mwan. Dir mwan. Mon annan de garson, me sa enn, Gervais, dir mwan ki mon pa pou fer ankor. But no one was pressuring you not to do it to your son, right? Pour ou, si ou krwar ou pe esey presyon mwan, plito mon ale. I better leave. Mon ale. Sa menm ki ti arive. Wi, mon deside ale. E mon ti eksplik zot akoz en msye ki ti ganny atrape avek en pistol ek wit boulet. Ziz ti met li dan son, pa ti met li dan box, dan chamber, kot son chamber laba. Fer li pey, mon krwar i 2000 roupi, mon krwar se pa 2 mwan, se pa mandatory sentence, mon krwar pour possession of illegal arms and ammunition. E zot dan zot dokiman, zot in al mete pour dir sa boug ti zis illegal possession of firearms. Apre mon ti fer zot mete pour dir ti annan wit boulet. Akoz si zis aminisyon, napa lenpak, akoz napa boulet, konpran? E lotorite ti esey met presyon, mon dir non. Mon dir, si ou, zot ti dir mwan zot a demisyonnen dan lotorite, mon dir, si zot demisyonnen, sa pour zot. Selman si zot large, mon pou resign. E zot large, mon resign. Mon osi mon annan en dignite konman, ou pe afekte moral, ou pe afekte dignite mon lafors, mon zonm. So, I can't afford. But it was the judiciary and the executive, the Attorney General's office, that were supporting no action in that case. I mean, it was an impossible situation, right? So, i pa ti en diskisyon, mon kapab dir kondisyon, si ou large, mon ale. E si ou le resign laba, it's up to you. Sa i mon stil, mon fason. Sounds exhausting. Right. I always joke, mon dir la, no more en komisyoner, mon pli o, mon field marshal, akoz no one can give me order. No, it's a joke. So, mon donn lord mon menm. Ok. Ankor en manm dan larme? Non, Madanm Purvis. Mwan, I'm in business. Mon dan business. In many businesses. Yeah. Akoz Ou progrese dan lavi, Bishop, when you give back to the society. I give a lot to the society. Me mon pa zanmen mansyonn mon non, mon pa zanmen al lo medya, I never do it. I never do. Mon fer kantite donasyon. Me ou vini, ou demann mwan donasyon, mon donn ou, me se mon fer sir ki sa bann donasyon i al dan en bon lanmen. Parey ki mon fer, se ki, no, the less fortunate, nou konnen there's a lot can afford. We are the less fortunate. Believe me. But less fortunate, you know, in No! To operate efficiently. Yeah, mon konpran. I've seen your case konmsi, kot in, so, me I'm doing well. Mon pou kontinyen fer byen. Tant mieux. Kontinyen fer. I don't believe dan, mon pa believe dan failure. That's all. Mon krwar kekfwa sa en keksoz ki'n pous mwan pou al lwen kantite. E toultan mon dir ek dimoun, en keksoz ki fer ou prospere dan lavi, pa zanmen oubliye kot ou sorti. Pa zanmen oubliye kot ou sorti. That's it. No question. No questions. So thank you very much, Mr Wahid. If you could, No, there's another point, ma'am. Oh, good, good. Mrs Chair, if you don't mind. I received a letter from you regarding Monsieur Lablache, who was working in the police force. Then there was another case regarding a drug case that someone was sentenced to 9 years, but you wrote a letter to me. I would like to comment a bit about that. Regarding Mr Lablache. Yeah, can you remember the case number? No, I don't remember. No. I should have bring the, He is an ex-police officer. He's an ex-police officer. No, not ex-police officer. He was working as an accountant for 19 years with the police force, from, mon krwar, 1987 ziska 2006, mon krwar. Flavien Lablache, that's the one. Yeah, mon ti a kontan, konman Msye Lablache in fer en, mon apel sa en alegasyon pour ki i ti ganny tire, e i ti vin kot mwan, I was the commissioner at that time, e mwan mon ti dir li ki bann la pe tir li akoz pour rezon politik. Non. Non. I never said this to Mr Lablache. Akoz mon pa mansyonnen sa bann keksoz, mon pa dir sa bann keksoz. E Msye Lablache, i bezwen mazinen, Madanm Purvis, en pti moman. Pour dir, dan sa moman, mon krwar Minister Finans ti'n entrodwir en sistenm kot tou bann accountant, mon krwar, ek financial controller, si mon pa tronpe, i ganny rotate, me avek lotorizasyon Minister Finans. Zot pa tonm direkteman anba sa minister, konpran? Sa fo. So, after working for 19 years avek soz, mon ganny enformen pour dir ki Msye Lablache pe bouze, e another person pe pran son plas. So, mon pa war nanryen ladan akoz bann prosedir ki ganny fer. Me mon tann li dir pour dir lalwa pa permet pour ou al travay ek parastatal, mon krwar i ti al kot SPTC. Bon. E osi, Msye Lablache i bezwen konpran pour dir, look, li ti pe ekspekte en keksoz ki pa'n kontan avek mwan, in dir la devan, pour dir mon ti fodre promot sa msye ki ti anba li. Non. Non, mwan, pa mwan ki pou promot sa dimoun. Akoz bann accountant pa mwan, e sa bann, pa mwan. Konpran? E Msye Lablache osi pa kapab fer komanter pour dir promot en dimoun. Because it was assigned direct from the Ministry of Finance. Mon krwar, yeah, but it goes to the DPA, Department of Public Administration. That is where they, yes, that's where they work out based on the experience where you should be. So a lot of dimoun i ganny rotate dan, so bann accountant ek financial controller. Mon ti war li en pti pe soz pour li vin met sa devan. OK. Ou pa krwar i annan okenn rezon politik par deryer? Akoz mon pou krwar i annan rezon politik, after 19 years ou'n travay la, ou'n travay dan bann moman ki'n pli tough pour lo kote politik, ou konpran mwan? Mon pa konnen, me mon pa pe rezonn. Nou konnen ki i annan plizyer ka kot dimoun dan public service in Wi, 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 Madam Fairview. Yes. ganny promosyon akoz politik. Yes, yes, yes. Yeah. Pour rezon politik, pour rezon sosyal, en kantite. And after long, long years of service, excellent service, and then they were not renewed, their contracts, and the reason given was they're not with us. So even after 19 years, we do have some long-term people, and people have told us it's because they were not with us. But Mr. Lablache was not sacked, he was transferred to another department. So, with his same salary, mon krwar, si mon pa tronpe, parey li menm ti mansyonnen. So, mon pa pe war kote, konpran? E sa ti, mon krwar, Minister Finans ti pe, i rotate bann soz. Nou ti napa sa dimoun, wi, travay la, mon sa dir, me selman Finans ki pran desizyon pour rotate. And did that lead to greater efficiency in the accounts of the police? Sorry? Did that lead to greater efficiency, to bring in someone to rotate people? Rotate, wi. Si, pour rotate, pour pa fer dimoun reste la lontan, kekfwa, konman, ki, konman? Reste la lontan, sorry. But, so the person that knows how to do it's moved to another place where they don't know how to do it and replace, or all the accounts are the same, are they? Is it the same work? I don't know. Wi, wi, same work. I depan entansite, akoz i annan departman ki pli gran, ou bezwen plis finans, i annan bann landrwa ki en pe pli delika, ou konpran? En pe pli delika. And the other one, was it Barbie? Yeah, sorry? Was it Barbie? No? I think Barbie. Mon krwar, mon ki, mon pa pe against the letter you wrote to me, Mrs Chair. Me selman mon santi mon pe threatened, mon pe threatened avek en let koumsa. Ou konpran? I vin en warning pour mwan. Mon krwar, mwan avek mon dinyite, mon fason dimoun ki mon ete, pour mon receive en letter lo la, ki dir mwan si mon pa donn larepons before 14 of June, ki'n pase, mon ti donn larepons, mon pou ganny konsidere, i annan posibilite ganny konsidere as a perpetrator. No, that's not true. Mon pa konnen ki. No, you would have waived your right to reply. Right to, yeah, you wrote this, yeah. And that there will be a If following the investigation, the commission considers it established, it may deem you a perpetrator. So if you don't respond, that doesn't mean, oh, he didn't respond, therefore he's a perpetrator. Not at all. Yes, me selman. But we have an obligation to inform you. It's your right to know. This is an allegation that's been made against you. This is the allegation of somebody. Mrs Chair, mon krwar i ti pou pli proper si ou ekrir mwan la. Akoz ekrir en let, ou pa pe donn en leksplikasyon parey. Yes, but Konmsi mon kapab defann mon lekor la, mon kapab met sa keksoz la. But I gave you, in the letter, I give you what the person has said, what's been said against you. But to be honest, we have over 500 cases. We can't ring everybody. And putting it in writing is for our record. Yes, you can say you never received a call from us, right? That's our procedure and our process, and it's about protecting your rights. Sending you a letter saying you're a suspect, we don't know. That's what somebody told us, right? It's part of our investigation. Si sa msye, mon pa konnen, si sa msye ki vin fer sa rapor li menm, son madanm ki vin fer rapor. I son madanm. Pa sa dimoun ki'n ganny sa santans. Mon ti ava pli aksepte si sa dimoun ki'n ganny sa santans. E apre, i en case ki ti pas an 2008, e in ganny kondannen by a court of law. In any case, Msye Wahib, ou ganny permisyon. And that's a court. Lakour ti war si ti annan en foul play ladan kot nou ti pe abiz lo li, ti a war, lakour ti a war. No, not at all. No, no, no. Not at all would the court have seen. You know, the court depends on, you know, and always courts rely on police officers telling the truth. In this case in particular, now I remember, we actually have police officers telling us what happened. This guy was set up in this case, right? There's other cases. We know in 2007, people were being instructed to plant drugs on opposition people, right? And then what? They take it to court. The judge that doesn't need to be told by the executive. This is the evidence we have. Perpetrators have told us. Mwan, keksoz ki difisil pour mwan konpran, se ki bokou dimoun i vini, i en laport ki'n ouver, komisyon in ouver. Nou pa pe dir sa bann dimoun zot napa zot drwa dir. It's because the police did it, right? The police should never have done it. You opened the door, not this commission. The police opened the door. No, the case of, mon pe koz ek sa, prove the case of that person. So, because we have the person asked to plant the drugs saying they did it. No, I don't believe. I kapab in arive, me pa tou ka kot en dimoun pou vini akoz en laport in ouver, nou aksepte sa. We are investigating. Nou investigate, the police opened the door. You've got all the right to investigate. E sa dimoun i annan drwa osi, Msye Gray. Me sa polisye ki ti met drog lo sa dimoun, i vin la devan nou, i dir nou wi, i ti met drog lo sa dimoun. Me si in mete, si sa dimoun in mete, i pa Gerard Wahib. Konpran keksoz. I anba mon komann, wi. Me eski, akoz en dimoun anba mon komann, si i ganny pouse par en politisyen, i dir li al met sa, ki ou ekspekte arive? Napa posibilite sa? Dir mwan. So, si annan sa posibilite, ki mannyer ou kapab ki Gerard Wahib, as the commissioner at that time, i pran full responsabilite? Mon konpran, I was the one in charge. But we haven't said that. No. We've told you this is the allegation. You were the commissioner of police. Mrs Chair, that is a question asked by, ki'n demande. En kestyon ki'n demande, wi. I'm answering. Mon pe donnen. Konman ler ou dan en pozisyon koumsa, nou konn tre byen, ou annan en serten responsabilite akoz ou ki ansarz. Yes. So, ler sa dimoun in fer sa, akoz i tonm anba ou, then nou bezwen demann ou, be kwa ki ti pe arive, pour nou kapab ganny konpran. Wi, me selman pour mon konpran, ou'n ekrir mwan en let, me selman, ekrir mwan kestyonnman, i fasil, pli fasil. Me la nou'n dir ou vini. Non, ou pa'n ekrir mwan pour sa. Non, not for this purpose. OK. Mwan ki'n lev sa pwen. As soon as an allegation is made, we're going to alert you. Mwan ki'n deside lev sa pwen. Mon pa'n kriye for this purpose. Wi. Konpran? Me selman ou aksepte ki konman sa dimoun ki ti ansarz sa letan, ou annan responsabilite osi. Akoz ou annan responsabilite akoz mwan ki sa dimoun, me selman i arive, nou konnen ki mannyer lanpayaz keksoz i ete. Nou bezwen konpran sa. Wi, me larezon ki nou bezwen kestyonnen. So, konbyen, non. Konbyen nou sorti? Non, me akoz mon'n lev sa pwen. Me selman, ou bezwen mazinen pour dir, dan tou lorganizasyon, dan tou departman, en kantite lenformasyon i sorti, en kantite keksoz i sorti, san konesans sa dimoun ki ansarz. Nou bezwen konnen sa. Ki kapab al koz domaz pour sa lorganizasyon e swa pour tel departman. Konpran mwan? Wi, me sa ki ansarz osi bezwen pare pour li pran sa responsabilite oubyen enkli as part of this responsibility to quit. Si ou pa kapab fer li, then ou dir, OK, ou... Mon konpran ou pwen, Madanm Pervis. Me si en dimoun i vini, i dir, wi, nou ti mete lo sa dimoun. Si li in ganny pouse pour mete, san mon konesans, ki mal, mon pou dir ou kategorikman, it's wrong, Mrs Chair. Me selman si li in aksepte, in mete. Then it wouldn't be your fault, right? It wouldn't be your fault. You know, you wouldn't be responsible. Mon pa kapab pran responsabilite. But we agree with that. We accept that. We totally, that is why I wanted to raise that point pour eklersi sa keksoz. So you don't know anything about police officers during your time as Commissioner of Police planting drugs on people? Mon pa mazinen. No? Okay. I kapab in arive, selman i pa dan mon konesans. Pa dan mon konesans. Pa dan mon konesans. Ou kapab dir ou zanmen ou'n anvoy en dimoun met drog lo en lot? Pour ki rezon? Mon napa rezon pour fer sa. Napa rezon pour fer sa. You know, we understand the reason drugs got planted on people was because it was believed, well, one, they were SNP, but it was believed that they were drug dealers and they could never catch them. So they decided to catch them, to get them off the streets and stop their, you know, business. But unfortunately, people have lost confidence in the police, and as you say, the door's been open for that defence to be raised, and some of them have succeeded in the court in one case, but the drug transformed itself from hashish into heroin somehow during the trial. We will record your refutation of any involvement in the case of, I think it's, the man's name is Barbie. It's the 400. I think Barbie, yeah, Barbie. I don't know his first name, but Barbie, I think. That's the man from Curio Road. Sorry? That's the man who lived up at Curio Road, wasn't it? Non, mon pa konnen, mon pa konnen kot i reste. Mon ti konnen kot i reste, mon pa konnen kot i reste la. Mon krwar i reste dan distrik English River, si mon pa tronpe avan. Me mon pa konnen la kot, so, kot i reste la. So, was there any other cases we've asked you, served you letters? No? No. No. I don't know if in case you have any question, I don't know. Any question, I'm ready to share, so I'll diskite. And if any case in future, Mrs Chair, si pou annan al an prive, I'll let you know. Si zot le. Mon pare pour korpere avek sa. Really appreciate that cooperation. We'd like to reiterate, on International Day of Peace, our phones are open. Maybe we could get some people to give themselves peace of mind and come forward and tell us what they know. We do have people that are coming forward, and we're very grateful to those people. And I do not believe information leaks from this commission. Sorry, I didn't. I don't believe information leaks from this commission. I think we have a very professional and tight team, and there's been one incident where somebody said someone said I filed a case, but other than that, you know, so I think people can have confidence. We're offering what the police offer now, you know, for informants, those immunity, sort of immunity from disclosure for someone who's still too afraid to come forward. But what I've seen, Mrs Chair, you know, i annan dimoun ki'n vin la devan. Mon pa pe demanti en dimoun, me selman i annan bokou case ki zot i met, bann sivilyen ki vini, ki met devan. Me letan ou regarde, i fer sitiasyon vin pli tough pour zot. Mon konnen i zot louvraz, kot serten lenformasyon ki zot donnen, ki letan ou regarde, a mon avi, ki mwan mon konnen, i pa konkret. Konpran? I pa konkret. I bon ki dimoun i vini, i dir sa ki annan pour dir. Fer keksoz fasil, fer lavi komisyon fasil. Konpran? Pour zot pa al dan en lot deba, e swa al kriy en dimoun ki pa fodre kriye unnecessarily. War, e swa al argimante keksoz ki pa neseser, mon'n war enn de ka kot, me sa koz en dimoun i anvi vini, i anvi vin. Ou pa, en dimoun i annan son drwa, they've got their right to come. They've got their right to met zot complaint, konpran? Me selman en dimoun i bezwen genuine avek son, sa ki i mete devan. We are meant to be a truth commission, right? That we are meant to be a truth commission, and I think some, you know, a truth commission, people come forward and tell the truth, everybody. And for this commission, a lot of getting the information has been like pulling teeth a lot of the time. You know, we get little bit, little bit, little bit, little bit, try and put something together. It's very difficult. You know, if people just came forward and told us the truth, it would be really easy, but it's a very, very difficult, labour-intensive process. I was looking in the file asking for George Algaley for his medical records. I think we've sent 12 correspondence at least seeking access. So they don't have medical record there? No, they don't have those either. There's no records in the country that the Commission's interested in. Except for that we do get land files now and army files. Army files. So thank you to those two organisations. So thank you very much, Mr Wahid. We really appreciate it. We appreciate your candour. It's refreshing. Thank you very much. Anytime, feel free. Yeah. Sorry, Madam Purvis, pour ti aksidan, mon war ou leta. And we didn't find you a perpetrator, just for the record. We have not found you a perpetrator. So thank you very much. All rise. Okay, thank you. Ale, bonn zournen. Right. So I just should say for the record that we will be returning in open session at 1 p.m. Thank you. Now we can rise, right? All rise.